In the leadership, egameni lika Jesu, singabashayela tandla. And then isibingelele lisondo lonke. Hallelujah, bazalwane. Amen. There is power. Kuyavakala ukuthi bengithandaza ngemandla. Hallelujah. Amen. While sichamuka la besichamuka khona, sishilo ku secretary ukuthi asidi ngingakafiki kwa 1000 kwalama pledge. Manje siyayibona ivakashela le etulu ku 2000 kuyangakhona. Somebody celebrate Jesus. Thank you, Jesus. Use Glory of Grace Global Ministries. Look at your neighbor and say, "Neighbor, Neighbor, your life will never be the same again." Your life will never be the same again. Neighbor, Neighbor, your life will never be the same again. Your life will never be the same again. Makhelwane, Makhelwane, utawufakaza. Utawufakaza. Makhelwane, Makhelwane, utawufakaza. Utawufakaza. Hallelujah. Amen. Sithi nawe mfati unemandla today. Amen. Nawe mfati unemandla today. Hallelujah. Amen. Celebrate Jesus one more time. Hallelujah. Sibingelele nalabaqala kufika. I'm seeing new faces. Celebrate the glory of Jesus. Amen. Jesus. Udele kuto introduce the meal of the day. The chef of the day. Jesus. Ah, namhlanje kulamanye amagiya. Amen. Namhlanje kulamanye amagiya. My father's daughter is here. Hallelujah. My father's daughter is here. Amen. This one. For primary school bekasezama okuhle. Amen. I think leligama baletha nababona yena bathi sesicala kuzama lokuhle ke nyanga. Hallelujah. Ah, are you ready for her? Amen. And then wabasemambane Secondary School. Thank you, Jesus. La khona leligcobo belifihlika tinhloko tetimambane. Hallelujah. Are you ready? Amen. And then bekaseva eGNG as deputy president from 2020. All the way from the United States of Block C. And now she is a branch pastor at GLGM. Somebody celebrate the anointing of Pastor Mamba. You can do better, you can do better. Ah, unejealous, unejealous, unejealous. Celebrate, celebrate. Ah, you can do better. Jesus. Amen. Ebahasoya ilamahasa. Makhapahalia hapalia hasoya. Uyingcwele Nkulunkulu wethu, akekho lofana nawe, akekho lonjengawe. Uyingcwele, uyingcwele, uyingcwele. Nanamhlanje mini babe sisho njalo, sithi uyingcwele, uyesabeka, sithi uyingcwele, uyababateka, sithi uyingcwele. We bow down before your throne. Ngiyabingelela ku-angels yasekhaya egameni likaJesu. Amen. The angel of the house. Amen, Jesus. Babshongwe. Ngiyadithoba. I humble myself in your presence. Lesi laba beNkulunkulu ungakhona njani kwesaba mina longakhoni ukungibona ngamehlo yami? Uhluleka kutfobela laba lawunabo. Ngiyatehlisa kakhulu under your anointing. Hallelujah bazalwane. Amen. Hallelujah bazalwane. Amen. Ngiyamshela tandla ekuseni egameni likaJesu. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Ngiyabingelela ku-leadership yonke lekhona ekhaya egameni likaJesu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ngibingelele libandla lonke. Asashilo prophet ukuthi I'm S number. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Into lengiyithanda kakhulu ukuthi ngiyamthanda Jesu. Lokathi ngalelinye malanga akhuluma ngampostoli Isaiah, athi ngamprophet Isaiah, athi ngiyakuthatha lokulahliwe etaleni bese ngiyakuthinzinta ngubeka etafuleni kudlele makhosi. Nami ngilomunye lomangalako ukuthi uma ngibheke emuva la ngibuya khona, ngiyathibuta ukuthi, Nkosi, kwendeke njani? Lo bekahlabela lokuqambela ingoma ukuthi ngiyamangala. Amen. Ngiyamangala bazalwane, ema-background wethu bewangasivumeli ukuthi singema phambi kwebantu, kodwa ngemusa wababe Nkulunkulu sikhona. Haleluya, haleluya. Amen. Ngibingelele i-praise team, ngibingelele keyboardist egameni likaJesu, buholi bonke umtimba waKristu egameni likaJesu. Tishayele tandla ukuthi wente kuba khona nawe. Haleluya, haleluya. Amen. Kuyavakala ukuthi kulendzawo kudliwa umthandazo. Haleluya, haleluya. Amen. Muhle uNkulunkulu, uthembekile. Nanamhla sitamkhona. Amen. Nanamhla sitamkhona. Amen. Haleluya. Amen. Nanamuhla sitayikhonta le Nkosi. Amen. Ene ungabuki ukuthi kungenteka leli viki liphelile titulo betigcwele bantfu labanye baze beme ngetinyawo. Lo Nkulunkulu lesimkhonta kuNkulunkulu wokuhlela. Isho kahle ukuthi namuhla uNkulunkulu ufuna mina. Bekangafuni yena make sibiya lo longekho namuhla. Ngibonge kakhulu prophet ukuthi ungithembe ngepulpit. Amen. Ne-leadership, ngoba i-leadership uma ingabambisani nemphathi tintfo tiyonakala. Asho ukuthi hey, kunasese lengifuna kumlanza le lendlini yababe ukuthi etatoshela, kodwa i-leadership uma ingavumi namhla ngababekho. Haleluya. Kodwa ke ngiyabonga ukuthi nibambisene nenkhona. Ngitosho ukuthi bambisanani naye khona la kuyiwa khona. Amen. Kukhona la kuyiwa khona. Amen. Kukhona la kuyiwa khona. Amen. Bathi kusengakabonakali nesitawuba ngikho, kodwa mhlazane ivele inkosi siyawubonakala bazalwana. Emphathi indlu vele yakhiwa abantu bonke, ene indlu ayakhiwa tindvodvo tonke. Bring it on. Kungenteka wena ukhona ubitelwe kule ndzawo, you are the pillar, uyipillar yaleli bandla. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Bazalwane, ngitawucela nje kancane. Ngcwele, ngcwele, ngcwele. Hallelujah. Amen. Ubese uyamangala ke. Ubuke babu wami namama wami. Dilenda letinye. Kodwa hey Jehova ababusise ngetiduli. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ningamangali. Hallelujah. Prophet Busy utawubeleka tidudla letinye. Abeleke bobabe bemkhaba. Hallelujah. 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 Jesus. Muhle uNkulunkulu uhamba na Minister Khumalo egameni lika Jesu. Hallelujah. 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 Ngithi kubaba itolo. Siyakhuluma ngithe baba mina phela ngihambe ngedwana. Uyahleka. Uthi manje ngithi fanele ngihambe nalenye ingwenya la. Sambe sonke. Amen. Bese mina ngithi kuyadzingeka ngoba ngabe ngite ngedwane la lomunye bekatothi he uyasigcinela. Amen. Prophet Peace mani wamthatha le ngoba ele ubambe uhamba yedwane. Ngeke usilethele esigebeni samake. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Jesu. Sigijima sonke. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Uyathi babe ukuthi silapha. Asikabaleki. Hallelujah. Amen. Phela kuyenteka ubekwe ukuthi sewungumfundisi ebandleni. Awusabonakali. Awusamtsheli nakuba ukuthi babe phela bangicelile. Ene vele uma bakucela funa bakucele kubaba. Awumanamani uthi thathe le decision. Amen. Ngiyamangala mina namhla kunebazalwane labahamba bagcwala tigawu. Ene bahamba babutha tintfo babuye nato. Lomunye ngenteke utile wakhonda la. Wabese uyabitwa kulenye indzawo sicela usivakashele waya. Ngoba phela abantu angithi bahamba abanakuningi. Lesontweni le bafuna imali yekwakha. Bafuna imali yekweshumi. Kani lana laba sekwakhiwe kuphelele. Kungcono ukuthi ihlalele la. Kunemagundwane phela. Lalafuna ukuthola tindzawo setikahle. Bahlale. Ngoba bathi la lo munye azathi mina ngakhe basonto sesise aze abasihlali. Inkinga uhambe wangena waphuma. Ene vele utawakha. Emabandla bemaningi utawakha ngekunzinza. Kodwa mntothi hlala. Hlala. Bazalwane nalabahambile batawubuya. Lana nabo la ministry batawubuya. Amen. Nethi balinze ukubona tintfo tenteka. Amen. Ene uNkulunkulu le structure lesi tingodvo leti simise le structure lesi T4 or 5 6 lokuthi uma singakhipha leletinye takhona tibatile letisalako ene le structure strong. Sekunandzaba mani kungenteke labanye sebafikile basemake usachubeka khona lapha ngana ngathi sekungcono ngitosho ukuthi hlala. Amen. Ndiyakhontekele batawubuya balinze ma ekhona batawubuya. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Bakhona bafati ekuseni egameni likaJesu. Amen. Bingelele ku-children ministry egameni likaJesu. Hallelujah. Amen. Sunday school siyabingelela ekuseni. Libandla lakusasa. Hallelujah. Amen. Shayela tandla egameni likaJesu. Hallelujah. Thank you, Jesus. Kuthi lento lele bayitholako abachubeke nayo. Ebabe phela sikhona la. Sakhuliswa ngayo lento. Basa sambele esontweni sigijime siye khona. Cabanga ukuthi sisinangomane lapha engasibona. Ngabe sinokudlula ngale ekhaya kubo. Sisonke. Lento ihlabe yamila. Hallelujah. Amen. Lento singamalisa ayithole estradini. Siyithole khona ekhaya. That is why kuyingoti ukuthi umntwana umkhulisa njani. Namuhla sesihamba sisola abantwana kanti nendlela lebakhuliswe ngayo. Uma lithi iBhayibheli ikhulisa umntwana ngendlela lekungiyo lekangeke asuke kuyo. Nanoma ngabe basuka ngoba indlela yinze, kodwa utawukhumbula ukuthi mina makwami bekavuka ahlabelela lomnye umhlabeleli. Bekathi noma tifika tinkinga tintfo tingahambi kahle ngimuve athi igama lenkosi lingiyo incaba. Utawukhumbula lo mthandazo. Utawubuya kuwe ngalelinye lemalanga athi make ngiyafuna lokukhonta lenkosi. Hallelujah. Intosho ukuthi ungayekeli. Ungayekeli. Ungayekeli lokukhonta uNkulunkulu. Hallelujah. Haleluya. Amen. Sihloko sithi nawe mfati unemandla. Haleluya. Amen. Siyadiklela phela. Isho ukuthi nami nginemandla. Amen. Haleluya. Amen. Bazalwane mina ngithanda abantu labakhuluma egameni likaJesu. Haleluya. Amen. Lempilo yakho uyayikhulumela. Ngoba ngabe ungayikhulumeli wena kunalabakhulumayo. Kungenteka kunebantu labadeclare ebusuku bonke. Bathe sifuna ukumbona kubambe lokwesikhwanyana esake namhla phuma siye esontweni. Kodwa uNkulunkulu kwendela umusa ukhona la. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Khona ku praise team. Sathane udeclare ebusuku bonke wathi angifuni nje kusasa yobamba le mic. Phela Sathane lithi live laNkulunkulu bekangumdumisi. Uma ngabe nihlabelela bangani nidlala. Sathane bekayi greater worshipper. Bekahlabelela izulu linyakade. Kodwa ngekuthi khukhumeta watholakala kanjani? Sekalahla. Sewuyayazi ingoti yendumiso. Amen. That is why libandla lelinye lama-worshipper kunzima kufuna mfundisi entela atophinza aqala inkonzo phasi kodwa ngabe uma kunebahlabeleli labayatiko indzaba yabo bafika bahlabelela bahlabelela kuphela bahlabelela bangena phakathi emthandazweni. Haleluya, haleluya, haleluya. Glory to Jesus. Sihloko sithi nangu mfathi unemandla. Haleluya. Ngibingelela bomake egameni likaJesu. Haleluya. Amen. Haleluya. Haleluya. Jesus. Thank you, Jesus. Nawe mfathi unemandla. Akekho umuntu lowathenjwa ngemazulu njengemfathi. Amen. Uma uNkulunkulu afuna ukuthi Jesu ehle emhlabeni emphethe inyama wafuna umfati. Haleluya. Amen. Wafuna umfati kulelinye lidolobha laseBethlehem. Wayofuna umfati wathola Maria. Bekulula kuNkulunkulu babe ukuthi ngoba lithi ekuqaleni wadala konke ngoba khona. Lekhatha bona ukuthi konke kukhona kuhle. Wathi singenta kanjani asibumbeni umuntu. Bekulula nakuKristu ukuthi bekangambumba bekhona. Kodwa wafuna umfati. Oh yes. Wafuna umfati. Iyavakala ingelosi ithi kuMaria, "Eh wena lophiwe umusa. Eh wena lophiwe umusa esifazaneni. Inkosi nawe." Hallelujah. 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 Ithi ingelosi sekudeclariwe ezulwini kuthi utawutala inkosi yemakhosi. Lotawukhulula umhlaba wonke. Uthi Maria kanjani na? Ngoba mina ngisamiselwe Josefa. Maria phela uhamba ngelevel yethu. Kuthi umntwana utholwa ngendlela lenjani. Kodwa kathi. Wambona ukuthi ufanele ukuthi aletse indvodzana yemuntu. Haleluya. Amen. Umfati unemandla. Umfati unemandla. Nawe unemandla. Kungenzeka sebakubuke bakunyatsa. Kodwa ngitosho ukuthi kunemandla kuwe. Amen. Kunemandla kuwe Thank lapho. you, Jesus. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Libandla silibona lilihle la kangaka kukuthi kunani? Kunebafati. Amen. Haleluya. Amen. Sibona kuyenteka konke kuyaphumelela kukuthi kunani? Kunebafati. Haleluya. Amen. Nitawuvumelana nami. Likhaya lapho make angekho khona kuyabonakala. Amen. Babe noma ngabe akhona atitsandza kwani. Noma babe akhona anema millions khanani. Kodwa uma kangekho make kuyabonakala ukuthi sikhona space. Amen. Kushoda umfati la. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Nawe mfati unemandla. Athini Taga 14? Umfati uyayakha indlu yakhe ngetandla takhe. Angeke wakhe ungenamandla. Angeke wakhe ungenamandla. Uyayakha indlu yakhe aphindze ente njani? Ayidzilite yena. Ngoba kunani? Kunemandla. Kunani? Kunemandla. Bazalwane, nawe mfati unemandla. Umfati uyazama taba. Tekuthi bantfu bami abalali bangakadli. Umfati uyazama taba. Kuthi bantfu bami bayahloba. Umfati uyazama taba. Tekuthi bantfu bami bayafundza. Kunjalo. Sikhona simile sakhuliswa ngemali yematamatisi. Amen. Sikhona simile sikhuliswa imali yelibhokisi lembhidwe enhloko. Jesus. Umfati angalali. Avuka 3 o'clock ekuseni. Ahamba agibele ematekisi ayawuphansa. Aphanzele bantwana. That is why namhla simile. Siyababonga nanoma ngabe balele. Kuthi bayidlalile izima. Namuhla uthola umfati unema-opportunity lamanengi. Ufundzile unetandla athi mina ngathi ukuthi ngidawendani. Kuwe kunemandla. Kuwe kunemandla. Amen. Kodwa umfati lo uvuka ahlale ngetandla. Uma ngabe une-fridge faka ama-ice block ilanga naliseliyashisa. Amen. Uma ngabe uthi imali yesizo ufuna amabhodlela wona laba sinika wona sinathe lawa ufake amanzi ufake efriji kuqine uphume uyome estradini. Amen. Utawubuya nayo imali yesiko. Bantu bakhe angeke bahamba bakhalele bantfu. Bantu bakhe angeke bahamba bantshontsha. Sebaze bathi esigodini ukuthi kungaze kungenwe lapha kamamba kugcekezwe. Mntwana nasibili. Ngoba siyathi ukuthi lapha likati lilaletiko. Lingalaletiko likati ukhona. Amen. Lingalali likati etiko ukhona. Amen. Jehova uyabonelela. Jehova uyabonelela. Jehova kawadle mandle emuntu. Ene uma ngabe utitfokotisa ngaye uthi mina uNkulunkulu ngitakupha lokufisa inhliziyo yakho. Uphume ekhaya ungathi ukuthi ngitabanikani uma ngibuya kodwa ngiyofika ngithi ugcwele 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 soma ugcwele ugcwele Lekhathi lithi ugcwele liphakamisa lizulu. Lizulu liyabheka. Kuthi ngabe. Wanginiketa. Kodwa ngiyazi lowanginiketa yena. Uthi mprofethi, hamba ubute lo wesifazane kuthi ngabe konke kuhamba kahle. Uyaqonda ukuthi Gehazi akengamtshela lutho kodwa konke kuhamba kahle. Konke kuhamba kahle. Sidumbu sisemhlaba. Umntwana uthulile. Indoda kayitsheli. Uthi lo mntwana ngingamnikwa nguye ubaba. Noma abantu batawusho ukuthi lo mntwana wami nalo baba. Kodwa mina ngiyamazi lo wafika wanginika lo mntwana. Ngoba wafika wangibuza ukuthi inkosi ingakwenzela nini. Hallelujah. Hallelujah. Ngiyamethemba. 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 Wasekhaya. Ngiyamethemba. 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 Umuntu waseshonele. Uthi ngiyamethemba waseKalvari. Wathi ngaze ngayofika kule ndoda yaNkulunkulu. Kunetintfo letitawenteka. Bekanalo lithuba ukuthi angakhala. Bekanalo lithuba lelihle ukuthi angathola tandla enhloko. Kodwa wathi ngiyamazi. Ngimbonile. Ofanele ngimtshele indaba zami. Akekho make loqasukana njengamake ukuthi uma ngabe ethi mshaya athi imoto yakhe hamba ongena kubomakhelwane. Kunendzawo la sibitelwe khona. Umfati ubitelwe emthandazweni. Umfati ubitelwe edolweni. Ugijima uye edolweni ufike umshele konke abese uyaphendula. Into lengiyithanda ngaSimakadze uma ngifika ngimtshela ngithe babe phela lokumfanyane akukabuyi itolo. Angeke Simakadze ngithi uma ngiphuma lo mnyango ngiva makhelwane ashayana netandlana next door lomunye athi phela ungamboni ugezile uhlobile akukabuyi itolo. Hallelujah. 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 KuNkulunkulu ngitawuthola impendulo lekungiyo. Ngitawuthola ekhaya abuyile. Ngimthole ekhaya aphephile. Ngoba le nkosi lesiyikhonako iyalalela ibese iyaphendula. Bekangeke avume uNkulunkulu kuthi namuhla ngite kule ndzawo kodwa ngitawulala ngilimele. Ngivuke ngilimele. Eh eh. UnguJehova lonemaso. Uma uthatha konke ukudedela ukuniketa yena uyakuthwalela. Mfati lo. Hallelujah. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Yihle inkosi yasezulwini. Babe sisagoqota inyanga yebafati. Kude umuntu lolimele njengemfati. Abambe anemandla nje. Ene ngibo bantfu labaliyata abaliyatako. Uma ngathi mina asivale lesivalo lesi. Babe usiphumele ngaphandle. Sisale sibumakhe. Sicale. Kuthi. Libandla lingafi bafati likhona. Amen. Ningavumi umsebenzi waBaba uNkulunkulu ufele etandleni tenu. Bathi noma abahambe kodwa sitawusala. Amen. Bambisanani nomprofethi waseMakazi. Amen. Ninenhlanhla lengaka Amen. yekuba nemprofethi. Shaya mthandazo egameni likaJesu. Amen. Bazalwane sinenhlanhla. Uyabona ungakhona ebandleni lemprofethi. Ukhona ebandleni lempostoli. Unenhlanhla. Amen. Unenhlanhla. Ngoba uNkulunkulu wambula tintfo leti sengakafiki. Afikela athi uNkulunkulu 1 2 3 4. Amen. Ningene emthandazweni. Nangempela letintfo tawena. Ntatibona setiyenteka. Hallelujah. Amen. Kudzinga bantfu labatamthwala. Bafati. Bafati labadlubulundzele ekuseni. Labafati bayangicaka mina. Jesu uyashaywa wentiwa konke. Kodwa bakhona. Babhekile. Sathi noma sive sesimuka bayolala. Labafati bathi angeke samuke emakhaya sayolala. Singaboni ukuthi indvodza leyomuntu iyofihlwaphi. Hey, my God. Phela labafati bebakhona lekhathi Joseph ayocela sidumbu. Bahamba naye. Babona uyagoqodwa. Ufakwe ethoneni lelisha. Bathi sekuphelele sesibonile. Asifuni ukuthi uma sitha la sinzinze ukuthi siyomfuna. Kodwa sesibonile ukuthi ubhekwephi. Amen. Lithi iBhayibheli bavuka ekuseni ngoluvivi. Abazange ba-recruit abantu. Amen. Ngoba indzaba lekhona lehamba imosha nje ngohambo recruit. Bavuka njengoba banjalo. Bathi asambeni. Asambeni siye ethuneni. Bayathi ukuthi bekunabo Petro la bebadludane naJesu. Kodwa bazange bayombikela. Bavuka ekuseni bagijima bayakhona. Amen. Bathi siyomgcobisa emafutha. Bafati labathola umbiko kuthi nimfunelani lophilayo kulabafile. Amen. BoPetro bebanaso sambulo betsheliwe ukuthi ngosuku lwesithathu ngiyavuka. Bathe abantu labathola imessage bafati. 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 Bafati labathola umbiko bagijima baya kuboPetro bathi enihleli la ivukile ingwenyama yesive sakaJuda. Thank you, Jesus. Umfati akayekeleli malula. Amen. Shembuwe loshesha ukwata. Shembuwe loshesha uduka. Umfati uyabeketela. Labafati babeketela bathi noma bangasibulala kodwa ungasibonile ukuthi ulele. Amen. Ukhale sawuhamba siyolala. Namuhla bazalwane banamuhla banandzaba kuthi imoto umpostoli inayo petrol. Labanye ngenteke nenamba yakho abasinayo. Uma ngabe kushaya isikhathi uyamvusela. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Muhle Jesu. Awuvuma Baba uNkulunkulu. Tindzaba tiphele. Lezi live akancedwa. Singakhuluma ngaye kuze kubuye inkosi. Hallelujah. Amen. Sitawuya ku First Samuel 21 verse 9. Ngiyitholile engangifundzela yona. Second Samuel 21 verse 9. Ngicela ngiphakuthe lakhe. Rispa indvodzakati ya-Aya wathatha emasaka watentela yena umtfumbi edwaleni lapho letidumbu tatikhona, wahlala lapho kusukela nakuqala kuvunwa kwaze kwefika timvula tekuqala. Emini abelindza tinyoni kutsi tingadli letidvumbu, kutsi ebusuku ativikele etilwaneni tesiganga kutsi tingatidli. Davide watsi kube atshelwe kutsi Rispa liphovela laSawula indvodzakati ya-Aya wentani, Davide wahamba wayowutsatsa ematsambo aboSawula naJonathani umsa waSawula kutakhamiti taseJabeshi eGileyadi. Phela bebawebe enkundleni yaseBhethi Shani lapho bebalengiswe ngemaFilisti khona mhlazane emaFilisti abulala Sawula entsabeni yaseGilboa. Thandaza mama. Heavenly Father, in the name of Jesus Christ, Jehovah, lisafundziwe livi lakho Babe Jehova. We pray ukuthi balibese liyangena noma letintweni tethu letinothile, kuthi lapho Simakadze thumele Jehova libese liyamila lihlezi linjalo lisikhumbuta Jehova lobuhle bakho egameni lenkosi Jesu. Sibabe, mawusiyale usikhute sibabathe Jehova, ubese usicondzise nanamhla ekuseni egameni lenkosi Jesu. Babe Jehova, nayinceku yakho isamile Simakadze, sifuna kuva inhlitiyo yakho nanamhla ekuseni Jehova egameni lenkosi Jesu. Father, we thank you, we give you glory and honor. Jesus. Hallelujah. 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 Amen. Sithola kukhulunywa ngemfati ibito lakhe kuthiwa nguRispa. Hallelujah. Lo mfati uphila esikhathini kubusa inkosi Davide. Davide uma kabusa ufika sikhathi lithi leli laba beNkulunkulu uma ulifundza kube na 3 years kunendlala, kungenakudla, kungenamvula. Sathi kahle Davide uthi, "Nkulunkulu, ngimtholile wenhlitiyo yami," asho Davide. Davide uyahlala uyasibuka lesimo, uyabona ukuthi akwendi. Uya kubabe uNkulunkulu, uyokhala kuye ukuthi, "Babe, sive sakho siyaphela ngenxa yesomiso nendlala." Nkulunkulu longahlebani, Nkulunkulu lophendulayo. Oh yes. Uthi kuDavide, "Uyathi yini Davide lize lingani na kunento leyenziwa nguSawula? Sawula wangenela lesinye sesive wababulala, afise kubaqedza bonke, kodwa ngemusa waSimakadze kwabakhona labasinzayo. Imvula ngeke ine Davide, akunakudla lekutawuba khona ngaphandle kokuthi ubuyele kulesa sive lesa uyokhulumisana naso. Imphendvulo lebatakutshela yona bese uyayenda." Davide uyababita. Ngicabanga ukuthi Davide bekatitshela ukuthi kungenteka batawufike bathi, "Nkosi Davide, ngoba kusasuwe lowabulala bomkhulu bakho, kungcono umane usiphe ligolide or usiphe indzawo sihlale khona, kumbe usinike bukhosi bakho." Uyababita, bahlala naye phasi, uxoxisana nabo Davide. Bathi bona kuDavide, "Kude longasinika kona kube ungasendela kona lokhu ungasenda ukuthi sibe size sibe nekuthula. Into lekhona nje mana." Endzabeni letsite babolile lapha nkhani tsine maGibeya sizoba nekuthula. Davide amsaba uNkulunkulu wenta njalo. Intfo lengimangalisako kuletitukulwane kutholakala na Mephibosheth. Mephibosheth ngalelinye lemalanga ukhuluma uthi Davide kute yini namunye longamendela umusa ngenxa yaJonathan. Uyathola ukuthi ukhona Mephibosheth. Kodwa ena mase kufunwa labantu letitukulwane letisikhombisa Mephibosheth ukhona phakathi. Wathi akusenandzaba uhlalile nami etafuleni sadla sonke wathola sabelo sakho kodwa namuhla sefanele kube ne judgment lebakhona. Amen. Sithola lo mfati ku verse 10. Rizpa ngumake wa Jonathan wa Mephibosheth nalomunye walandwa labasihlanu baba yi-7. 7 means perfection. Amen. Hallelujah. Amen. Lesive besiqonza ukuthi 7 means perfection. Kuthi bese kuphelele. Kude lese singasanibambela khona. uNkulunkulu utawuqhubeka alibusise. Lithi live laba beNkulunkulu benkanjalo. Bathatha labantwana bayobabulala babahenga entsabeni. Sithola kunemfati kuna Rizpa. Ngicabanga ukuthi abantu sive besihleka kuthi benitawusinza nina kube mkhulu wenu walengiswa Sawula. Nani vele kunifanele ngoba tithi uma tenteka tintfo letimbi sibese sena njani siyakhuluma elikakhulu kukhuluma abafati. Rizpa uyahamba uthatha i-decision uthi akunandzaba kodwa lapha ngiyobahlalela. Ngikhuluma ngemfati mina lo ukwatiko ukuthwala umntwana for 9 months. Ngikhuluma ngemfati mina lo watiko umhelo. Uthi angeke ngavuma kungena endlini ngilale. Angeke ngavuma kuyohlala ekhaya ngithathe kudla ngidle. Bantwana bami bakulesa simo. Lokungcono ngiyahamba ngiyobahlalela. Lithi live laba beNkulunkulu Rizpa wafike wahlala phansi kwaleyo ndzaba. Wathi lilanga liyashisa wathatha emasaka watendela umthunti. Indzaba lengimangalisako ngaRizpa akazange amane afune situlo, akazange afune lelisaka ukuthi alendlale. Lithi live lababe wafuna lidwala wahlala kulo. Just imagine lilanga lidwala uma ngabe lishiswa lilanga. Uthi akunandzaba nanobe ngabe kuyashisa la kodwa ngitawuhlala inkosi isiphendule. Bathi Rizpa wahlala kuqala kuvunwa kwaphela kwaze kwaqala netimvula kuna kodwa singihlele edwaleni ngihlele edwaleni. Ngingakhala noma Israyeli wonke angakhuluma ngami kutsi kunemfati loshiye bantfwana labaphilile wayohlala edwaleni wathi anginandzaba kodwa inkosi itawuphendula. Asahleli Davide esihlalweni Bayachamuka baletha umbiko, bathe Nkosi Davide uhleli la, kunemfati lohlele entsabeni. Uthi angeke ayendzawo lamathambo angakhishwa. Bazalwane, just imagine bona noma ngabe inkukhu Ifile ilahliwe. Lesimening lesiphuma kasithandzeki. Just imagine kubona kwemuntu umbukile. Just imagine kuphela kwemuntu umbukile. Just imagine kuwohloka inyama umbukile. Just imagine kusele mazapho umbukile. Kodwa uthangithawo. Isiphendula inkosi. Kunemandla. Kunemandla edwaleni. Kunemandla edwaleni. Kunemandla edwaleni. Kuyahlaleka, kuyahlaleka, kuyahlaleka. Nanoma ngabe simo simbi kanjani, Hlala edwaleni likaKristu Jesu. Ala amahasola. Uyayithola umbiko Davide. Bathi uhleli, umfati uhleli. Uthanga indzawo. Inkosi iyophendula. Amen. Angindzawo inkosi iyophendula. Bathe Davide liphovela laSawula lihlele ehlane. Uthi Davide gijimani niyothulana amathambo onke anisakhiphi alabantwana bodwa kodwa nikhipha naboSawula niyabembela nithule. Ungathuli tintfo tingakalungi. Ungayekani kukhona uNkulunkulu tintfo tingakalungi. Ungayekani kukhona Simakadze ingathuli ungakayikhona. Kuyahlaleka edwaleni. Kuyahlaleka edwaleni. Akunandzaba kutsi lishisa kangakanani. Sithi sisho uyibamba kushisa. Kuyahlaleka edwaleni. Kuhlaleka edwaleni. Umfati wathi ngitawuhlala. Ngase ngiyambona bese ngashintshile. Nemlomo bese ubhayele umhlophe ungasakhulume. Ngenteka bese kuphuma netilonza ngoba nekudla bekangakufi. Nemanti bekangawanathi. Baphi labafati namuhla labatawuphuma bashiye emakhaya bathi siyedwaleni siyohlala sikhalele bantfwana bethu. Baphi labafati namuhla labathatsi siyedwaleni siyokhalela imindeni yethu? Baphi labafati namuhla labathi siyokhalela i-South Africa? Baphi labafati namuhla labathatsi siyedwaleni siyokhalela libandla? Baphi labafati namuhla labatawukhalela abantwana labadla inyawuphi? Kodwa namuhla akazaphuma umntwana ayohlala etitradini uze ube nemandla mfati okumphika uthi ayisowami lowa, uthi ayisowami. Kodwa Rispa wathatha sinqumo wathi ngiyohlala ngiyolihlalela lelihlazo. Baphi bafati namuhla nabatawuvuma kushaywa luhlazo bafane na-Elizabethi athi yenze njalo inkosi ngomhla yangikhumbula ngayo ukususa ihlazo emehlweni abantu? ukuthi abeva, akunandzaba ukuthi abendi kahle, bathwale uyenaphi ethwaleni. Hallelujah. Likhona lidwala lethu. Athi nomunye ahlabelela, idwala lethu alifani nelabo. Jesus. Ummeli wethu akafani nenawele wakho. Bayazi lokho. Haleluya. Amen. Likhona lidwala emini. Kristu Jesu. Akunandzaba abakubithe ngemagama. Baze basho bathi ubonene emathumbu. Basho bathi uhlulekile kuqala. Angathi aphuma athi uyakhonda. Kodwa bagcwele imigwaqo ngithi hlala rispa umemete uthe Jehova angisuki kuwe hlala uthe Jehova laba batawuguquka. Hallelujah. Baphi borispa namuhla labatawuyedwaleni bathi bantwana bethu abasebenzi baze bahlale edwaleni impendulo ibe khona. Baphi borispa banamuhla labatawusho ukuthi babe nali libandla asiyindawo lingakakhiwa leli, asisuke edwaleni kungenzeka intando yakho, asisuke edwaleni. Ungafezi, ungafezi. Baphi borispa banamuhla? Baphi borispa banamuhla? Ungavumi umndeni wakho Sathana adlale ngawo ukhona. Jehova uthembe wena. Ukubitele kulendzawo ngoba Jehova uthembe wena. Nesakho simo singasalungi. Akuhlalwa kumprofeti. Kuhlalwa edwaleni. Akuhlalwa ku-praise team. Kodwa kuhlalwa edwaleni. Nomunye ngeva ukuthi prophet akekho namuhla uthi angiyi. Bayobe banike imali ukuthi ashumayele. Uyositshelani loyo ngoba siyamanje. Hlala edwaleni. Hlala edwaleni. Hlala edwaleni. Hlala edwaleni. Hlala edwaleni. Kukhona lokutawenteka. Kukhona lokutawenteka. Yethembekile inkosi yasezulwini. Jehova kawazi amandla kuwe. Moya itolo nanamuhla naphakathi. Itakumangalisa inkosi. Mane ulapho kuleso simo uze Nkosi. Uma ngabe wakhona kuphendula Rispa. Nami Nkosi utangiphendula. Nami Nkosi utangentela. Kungenteka sebakhulumile ngemndeni wakho kuthi kude namunye lotawusebenza, kude namunye lotawushada. Ngithi mina sebasengotini ngoba wena sewula kulenza sewuhlele edwaleni uyawumemezela tintfo tenteke. Lithi live lababa wenza okungenzeki kwenzeke. Uvula indlela phakathi ehlane. Usesenguye Simakade lowayiphendla indlela phakathi olwandle. Hallelujah. Utayiphendla nakuwe kuleli lwandle lobhekene nalo. Jesus. Baze basho bathi abantwana bakhona sekuma-grade 12 e-tertiary ngeke. Kodwa hamba ohlala edwaleni. Uthi kungenzeka ebantwini kodwa kuwe kuyenzeka. Nalaba bami kuyawuqala kuvuleka iminyango ye-tertiary. Nalaba bami kuyawuqala kuthengwa timoto. Nalaba bami kuyawungena imishado. Umfati akalali, umfati akalali, umfati akalali, umfati akalali. Emandla atholakala emthandazweni, emandla atholakala ekuhlaleni kuSimakade, emandla atholakala kuhlala evini lababi, emandla atholakala ngokungena ku-prayer and fasting. Umfati akalali. Ngiyamangala kungeneke kunemfati lamalanga ulala 8 o'clock, ayovuka 6 o'clock ekuseni, athi nakhona uma kavuka athi angayi indaba yalutho, ngiyahamba, sengiyemsebentini, ishayile. Umfati akakwendi lokho, umfati akakwendi. Uthi uma lijika lilanga, angena endlini, athi, "Babe, ngiyabonga, babe, ngiyabonga ukuthi ungivikele, wabavikela abantu abami, sebabuyile esikoleni baphephile, babuyile emsebenzini baphilile. Ngiyabonga babe ukuthi awukavumeli unyawo lwabo lwashelela. Phindza nakulobusuku usengamele njalo." Ungena emphethelo lakhe, awugcini lapho, kuba leli hour lovuka ngalo lapho sewuyadeclare, sewuyasho ukuthi ngifuna lokho, sewusedwaleni, usedwaleni. Uthi uma uvuka ekuseni udeclare, uthi, "Babe, ngiyabonga." Naba bayaphuma baye esikoleni, bayaphuma baye emsebenzini. uNkulunkulu utakwentela imimangaliso. Awuphili ngoba wena kahle, awuphili ngoba umkhonda kahle, kungumusa wababe uNkulunkulu. Kuyahlaleka edwaleni, singavumi abantu bethu babuye sekusukela emehlo. Labanye ngeneke sekusukela lamehlo, kufikele tikhova tathatha emehlo, ulele. Rizpa bekanganaki, agada tinyoni, agade tilwane tasebusuku. Vuka mfati, uphume, uphume. Lekhathi lamandla bekasasekhona kuRizpa, bekaphuma ngisho nempungane, athi, "Ngiyavuma, sekubonile kuyanuka, mara impungane ngiyifuna." Uyaphuma umfati, phuma kuleso simo lobhekene naso, phuma kulabantu abakho labadzakwa babuye ekuseni, phuma, phuma kulabantwana babomakhelwane, phuma ube yiRizpa. Nkulunkulu utakubhadala. Muhle Nkulunkulu nasemini. Ngitosho ukuthi unemandla mfati, kuyahlaleka kuleli dwala. Siyaphakama thina sonke egameni likaJesu. Loyo lotivela enhlitiyweni yakhe kuthe, "Nkosi, bese ngibadela bami ebabe, ngiyativela ukuthi bese ngiyekelile labanye, sengize ngibadvumile." Ngenteke lomunye uhambe waya esikoleni, uthi ulindzele ama-results lamahle, ngenteke uhamba kasabuya, sewuze umdubile, uthi akusenandzaba. Kodwa ngithi iba nendzaba, buya utothola amandla kuphunga leso simo. Lolothi vela ngehlitweni lakhe kuthi, "Nkosi, hawukela yami impilo, hawukela abantu abami, ngiphe lawo mandla kume edwaleni, ngiphe lawo mandla kume edwaleni, ngiphe lawo mandla kume edwaleni." Ikhona inkosi emakhosi, akunandzaba ngenteke ungumuntu lomusha. Ebazalwane, kuba ngumake akudzingi kutsi uze utale bantwana, kuba ngumake akudzingi kutsi uze uphumeli kakho uyohlala khona. Uyintfombi yakenu, ungumfati. Kunetimo leti uNkulunkulu akuthembe ngato. Kungenteka labanye bakhona sinabo kule ndzawo, batali bahamba bathi, "Sala unje, utawusala," and utoba ngumake phela, and utawuba ngugogo walabantwana, utawuba ngumake walomndeni. Uyowadzinga lamandla ekuhlala edwaleni. Ikhona ingozi namhlanje mina kuthi kwendele umusa egameni likaJesu. Ungagijima utitele phambili, utothola lesibusiso namuhla ukuthi, "Nkosi." Bese bafikile bakhuluma emagama labese angithethe amandla endleleni. Kodwa namuhla Nkosi ngiphela amandla ngiqhubeke. Ngeke sebakubuze nokuthi ukholwe nani kanti. Lenze bakho ukukholwa ngathi asiyibona. Uthi nanoma nje bangasebenza uphilisa Jesu inkosi. Qhubeka uyibithe le nkosi. Qhubeka uhlale edwaleni. Thank you Jesus. Thank you Spirit of the living God. Thambekile babe namhlanje. Khapha yasuya yami. La ukhona khona phakamisa tandla takho mina. Oh mighty Jesus, Satana Moya moya wabambe uthembekile Nkosi. Ilanga suya zelele Libaba shete ilaba siyazana. Uyinkosi babene nemandla. Uyinkosi babene ethembekile. Hallelujah. Oh, Baba, ngiyabonga. Abafuna umthandazo. Abafuna umthandazo bangasondzela. Hallelujah. Please take it closer. Thank you very much, a woman of God. I knew God is not making a mistake uma thi lelanga ugqobe wena for Thank you, Jesus. Wow. Hallelujah. Amen. One of the most important things ngetinto takamoya kulalela moya longcwele. Amen. And it is to know your limits as a man of God. Kuthi you are anointed but not for everything. Hallelujah. Amen. We are blessed. Thank you very much. Thank you, Thank you very Jesus. much. Hallelujah. Amen. I'm looking for somebody lembele phupho singiyakhumbula nje. I had a bad dream. Angimboni. Angimboni. It's fine. Can you please, woman of God, pray for them? Beke nje tandla. Hallelujah. Amen. And then I will do a few announcements. We glorify your name. Niyati. You are wonderful. As I'm thandaza, hallelujah. You are the Messiah, something English like that. Hallelujah. Abayati. Let me make a few announcements. Situkwe process ye fundraising. And we got the information ukuthi senipledgile. Situkwe target yekuthenga i-bass bin. Ngikho le sound ikhathe bathi iyashoda. Hallelujah. Amen. I-bass bin, it's how much kapha? 4000. 10. 10,000 bakithi bana ngayiswipe cash. 10,000, siya ku 10,000 and then namuhla ba pledge how much? 1500 in the name of Jesus. Kuya ngakhona. So thina lesipledgile, let us be honest. Sithembeke. Ngcono ngoba bakutshelile ukuthi ningaze nibuke emasonto ema upstairs lamahle alebantu labathembeka bawakha, wena uyohlala ubaleka njalo. Hallelujah. Amen. So ke we thank God ukuthi we have started kupledge, akugcini inyalo. Now after church you can go to them, ufike ucele account. Hallelujah, bazalwane. Amen. Ufake le mali ayidi kimi yakho le sound le ngoba la unenkinga singeta sishiye i-sound, utawucomplaina, mara leso sikhathi bocomplaina mas fundraise. Hallelujah. Amen. Number 2, September inyanga yema miracles and wonders. I believe niyakhumbula, bazalwane. Hallelujah. Amen. So we are going to see God. I want you to be ready and prepare your spirit. I want you to be ready and prepare your spirit because God is going to come outside of the Bible and be more than just a spelling in your life. Thank you, Jesus. Hallelujah. Amen. So every Saturday for inyanga ya September, every Saturday sizoba ne half day fasting. Lokusho ukuthi ungashaya 12 ebusuku Friday awusadli. Uyoze udle emini ngo12 Saturday. Hallelujah. And then kutoba ne short sermon etawuthunyelwa lapha ku WhatsApp group from any person la yoba akhethwe i-executive on the church group. So if you are a member of the church, make sure ukuthi you sign your affiliation form and then ungene tukwale group. Hallelujah. Amen. Every Saturday. Number 3, leyo number leyo, if khona labakhiphe kweshumi along the week, please come. I want to bamba yonhloko. Please come so that we bless you in the name of Jesus. Hallelujah. Amen. Yeah, let me hold Celine Dion in Jesus' name. Oh, Sakhi, Father bless in Jesus' name. Ah, Jesu yabuya baba. Mhla 23 September. Tshintsha labo Rihanna namuhla kunenjani? Father bless in Jesus' name. Hallelujah. Amen. The last one, announcement. We got a report from the leader ye-praise team kuthi sesinqaba utohle avela angaveli, uNkulunkulu uthembekile, wamupha umsebenzi. Thank you, Jesus. Hallelujah. Amen. So let me say this: you are not allowed to die. Amen. Lama mic kumele asuke ngala, they are too slow. You are not allowed to die. I receive. You are not allowed to die. I receive. You are not allowed to be sick. I receive. You are not allowed to be broke. I receive. You are not allowed to be poor. I receive. You are not allowed to be depressed. I receive. You are not allowed to be unemployed. I receive. You are not allowed to lose customers. I receive. You are not allowed to bury in your family. I receive. You are not allowed to get into a divorce. I receive. You are not allowed to break up with your partner. I receive. You are not allowed to have misbehaving children. I receive. Ikhala lakho angeke liwe etandleni takho. I receive. Mshado wakho angeke uwe etandleni takho. I receive. Ikhala lakho angeke liwe etandleni takho. I receive. Oh my God. I have to say this. Let's try again. You are not allowed to be poor. I receive. You are not allowed to be sick. I receive. You are not allowed to be unemployed. I receive. You are not allowed to be depressed. I receive. You are not allowed to be confused. I receive. No corruption will take your job. I receive. No corruption will take your job. I receive. No depression will kill your joy. I That part is fine. I'm sorry. Now it's an instruction that I got now. Lift up your bank card if you have it. Mazula prano sita ikatona iprena sula dia soltati. Zida prona sota kida palapa. Rosha ikatera kapasule inda. Lepretosa ikadia kapata. Elia! Uza ekebana tora kapa. Paliza akatela kapa. Ela kasuta kapa. Thank you, God. Mawushile, you can give your hand. Don't worry. God will see it. Amen. But have the image of the card you are lifting. Money will meet money in this bank account. I receive. Umholo utawuthola imali yemholo wenyanga ledlulile. I receive. You are not allowed to be in debt. I receive. You are not allowed kuba netikweleti. I receive. Money will meet money in your bank account. I receive. Your business will not go down. I receive. Customers will not go down. I receive. Business will not go down. I In receive. the name of Jesus. Amen. Ola bahasuya manda sidetiyato. Thank you, Lord Jesus. We are here for a new beginning. Oh yes. La khona utawukholwa nemuka iprice nawuthatha info esitolo. Thank you, Jesus. Let me tell you what happened along the week. God told me this. Ngayithatha madlalwane. Let me tell you what happened along the week. Ngifika eMcDonald's. I don't know, maybe my father has said it or usatoyisho lento eGLG. Let me start here. One day I'm driving with my father. Imoto iyahamba. I'm stressed because sosebenzise le moto kakhulu. And ngisafuna kulanza tindlela letinhle tekucomplaina. When we are driving, ngibona ama-bar a-petrol ayatikhuphukela tukwemoto so. Oh, Jesus. This week ngilapha eMcDonald. Ngiyena kuyothenga lomunye bathi ma chicken what? Chicken nuggets. Chicken nuggets yabo abantu abadla imali weshumi bayadla. It's something like R40. Sendawe cold drink. Hallelujah. Amen. Fika ngiyathenga bathi walinze 2 minutes kude imoto ngiyema lapha efasitelweni. Maqeda nginatha le cold drink khona lapha. Uma ngiceda kuyinatha kuthi manager. Ithi bhuti soyinathile. Awu sorry shem. Letha lanto okugcwalisela lenye mahhala. I know. Uyayithatha uyagcwalisa. Uma asuka kufika lo muntu. Uthi hawu mina ngithi uhambile. Shem sicela ukuxolisa nawo ama-chips into order lakho. Thank you, Jesus. And then ezibeshayela kuphuma kwafika ibhesi lathi nkulunkulu ngitawuthenga ngaphandle kwemali. Thank you, Jesus. I decree this grace upon your life. I receive. You will buy without the money. I You receive. will buy without the money. I You receive. will buy without the money. I You receive. will buy without the money. I receive. Any item lotoyibambe esitolo, Yes. you are not going to live without it. Amen. Any item lotoyibambe esitolo, you are not going to live without it. I receive. Then I went to Checkers ngiyothenga something. Okay, umfundisi wenu unelukwe kulimitheka tumaleta temfundo neti-mathematics what. So ngibalile lapha babhale ukuthi 2 4 malini malini ngifike emshinini imali yami ayineli. Kunemlungu la mva kwami. Ngithi mina sesicela sishaye lokhu lokubalulekile. Lokho ama cold drink nani nani akabaluleka nje. Uma lo mlungu angibona ngibeka leceleni uthi No, please, I will pay for him." Thank you, Jesus. Every item loyoyibamba la ufuna kuthenga khona. Amen. Hey, I am releasing something now. Any item lotoyibamba la ufuna kuthenga khona. Uma imali ingavumi uNkulunkulu utawuthinta ngasemva kwakho. I receive. Uma imali ingavumi uNkulunkulu. Ngiyaxolisa ngikaboni. Your bank account itawuphithitela. I receive. Your bank account itawuphithitela. I receive. Your bank account itawuphithitela. I receive. Money will meet money I receive. in your bank account. I receive. If kune meeting lekuthiwa i-community meeting ihlangana abantu from all spheres. Kutawufika baseTatazela, base-RDP, base kuphi kuphi ekhaya elisha bayohlangana to. I am speaking money. I receive. Money from your relatives. I receive. Money from your enemies. I receive. Money from your business. I receive. Money from your salary. I receive. Child of God, yabo, when we speak of grace, ngisho imbala nesitha sakho utawuthahleli eve driver athi kunale mele ehle lemuva akakabhadali. Akhiphe imali uyokwata sekakhiphile abhadalela wena angakaboni. Thank you, Jesus. You are not allowed to be broke. I receive. I am commanding your bank account to obey the voice of the prophet. You are not allowed to be broke. I receive. You are not allowed to be empty. I receive. Do like this. Ready, Mike? Do like this. Ukanet. Hilama soya he. Limano salia se ya he ya he. Luma se ya he. Child of God. Let me tell you what is happening now. There is this verse, lelithi kuba lide kuvuka ngembulukusa uye emsebenzini ngoba uNkulunkulu angavuma imali uyokuphawulele. Practicals will be seen in September. Can you get my oil? Limana hazuye. Oh, say Lord Jesus. Lord Jesus. Lord Jesus. Okay. This is prophecy, but it's fine because she cannot be the only one. We will deal with it. Say, Lord Jesus, Lord Jesus. I am tired I am tired of eating the same food. of eating the same food. Nkosi Jesu, Nkosi Jesu. sengikhathele. Sengikhathele. Kudla kudla kunye. Kudla kudla kunye. Nkosi Jesu, Nkosi Jesu. sengikhathele. Sengikhathele. Kudla lengingakutsandzi. Kudla lengingakutsandzi. I wish you can feel what I'm seeing. Oh, I am here to declare a divorce between you and the misery. Thank you, Jesus. I am here to declare a divorce between you and unemployment. I receive. I am here to declare a divorce between you and miscarriage. I receive. I am here to declare a divorce between you and the lack of profit. I receive. I am here to declare a divorce between you and sadness. I receive. Any tears that will come from your eyes, kusukela namuhla, let them be tears of joy. I Let receive. them be tears of profit. I receive. Let them be tears of joy. I receive. Thank you, Jesus. Baba, oh. the call during the week. Bathandazele efonini angithi. It's me. They are going to call you. You are going to work. Thank you, Jesus. Baba, oh. Father, we thank you for grace, your blood, your anointing. In the name of Jesus. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Hey. All right. Hallelujah. So we thank God in the name of Jesus. But say, from this day, imali uma ingekho ka Capitec, iku FNB. Thank you, Jesus. Uma ingekho ku FNB, iku Absa. I receive. Uma ingekho ku Absa, iku Standard Bank. I receive. Uma ingekho ku Standard Bank, ibuke ku African Bank. I receive. Uma ingekho ku African Bank, ibuke ku Tyme Bank. I receive. Uma ingekho ku Tyme Bank, buka bakusendele kunamba yase Shoprite. I receive. Mawungekatitholi inamba ye Shoprite, khona nawe ibeke khona wakhohlwa. I But you receive. will never be poor again. I receive. Child of God, uthi, let me tell you something. Uthi yena Petro, silver, gold we do not have, but what we have, meaning I can give only what I have, and le nto le lengiyirelease nyalo I have. Child of God, take your employment. I receive. Child of God, take your joy. I receive. Child of God, take your promotion. I receive. Child of God, take your profit. I receive. Child of God, take your happiness. I receive. Khona la baqasha khona. Uma ngifika kule ndzawo kunebantu bebaneminyaka, angikhuluma iminyaka nyane, ngikhuluma ngabo over 30 years. Basebenza lapha. Ngafika ngasebenza just 12 months. She can tell you. Ngafika ngasebenza just 12 months. Kwaqhamuka i-call etulu. Kuyavakala? Amen. Kwathe nje nakuphela i-probation, kwaqhamuka i-call etulu, bathi emfana kaShobe, sifuna usuke lapho utosebenza la e-head office. Thank you, Jesus. What I have, I give to you. Amen. You are going to another level. I You receive. are going to a higher position. I You are receive. going for greater glory. I You are receive. going for greater glory. I You are receive. going for greater glory. I receive. Your salary will increase. I receive. Your salary must increase. I receive. Your salary must increase. I Your receive. salary must increase. I Your receive. salary must increase. I receive. Child of God, even if for good business, your figures will not go down. Thank you, Jesus. I speak the grace of numbers. I receive. Numbers that will not make sense. I receive. It's either uNkulunkulu ungetha imali or ubamba tidzingo letidonsa imali. I receive. But your salary will finish the month. I Your receive. salary will finish the month. I receive. Your salary will finish the month. I receive. Umholo wa 2000 yowondla likhaya labayi-13 khona. I receive. Eish. Thank you, Jesus. Umholo wa 2000 utowondla umndeni labayi-13 khona. I receive. Your salary, your salary, your salary will do. Now know ukuthi I have power as the woman. Lisho njalo livi. Two, ngibuye uqala uthi bathi nibuya lethi kanti benindaba uthi aniyiboni le mali. Aniyiboni. Children of God, there are things that you do, there are things that God will do. Most of the time ngitawureferensa yena because ngihamba naye mangemsebenzini. Lelinye ilanga uthi kimi, "Hey, le she was not the only one." Uthe le perfume yakho iyashaya. Ngathi kulawa ku-500 ile perfume yakho iyashaya manje njani? Ngithe ses ishield le R20 ematheni. Do you hear me? There is this grace that is coming. There is this grace that has landed. There is this grace that you must receive. I receive. I am going to give you 2 minutes to pray. Uvula inhliziyo yakho as it is coming in you. Paliza hinga aparite setehi. Palusa ipenia tosa epana. Renga itara sota ikapalia palase. Raproma suta ikapalia pa. Hazuye. Hazuye. Celebrato zakapa. Hutalipa hata soko. Repatia tosa kapalo. Rapalia parata. Elia mahazuya. Hazobeya. Hazobeya. Ele manabakazuya. Hazobeya kapa. Hazobeya kapa. Osalamawa. Ikabasa kapa. Ola palo. Yeshua. Yeshua. You are going for another dimension. You are going for another position. You are going for another dimension. You are going for another position. I receive. As you go back to your office, you no longer belong in that seat. I receive. As you go back to your shop, you no longer belong in that seat. I receive. I am moving you Thank you, Jesus. from employer to manager. Thank you, Jesus. I am moving you from manager to buying the business. I receive. Umqashi uyoba mqashi. I receive. Umqashwa uyoba mqashi. I receive. I am giving you this glory. They will call you to be part of buying shares. They will call you to be part of buying shares. I receive. There is something that God has commanded me to give today. I am giving you the ability to make money. I I receive. am giving you the grace to never be poor again. I receive. Oh, my body is vibrating with your deliverance. Thank you, Jesus. There is grace flowing inside of my Lord. Grace to make you live without worries. I receive. Hula, Hiya, Onalush, Penia, Zebra Ataya, Ola Barita Kabaya, Reka Kabaya Takaba, Olia Kaba. You will never be broke. Receive. You will never be poor. I receive. Bebantu babona ungena egedeni. Bathi nanso locela sawoti. Nanso locela ikezwane lempuphu. Nanso locela ama-anyanisi. But I am prophesying over your life. Kungena kwakho lokulandzelako yokuthi makhelwane ngiyokutshela ukuthi angeke ngisakuhlupha. I receive. uNkulunkulu ukunikethile umsebenzi. I receive. Bantwana bami sebasesikolweni. I receive. Makhelwane ngeke ngisakuhlupha. I receive. I-NSFAS sebayitholile. I receive. I am speaking this grace. Uyazi ukuthi nakufona likhansela. Ngitshela ukuthi umntwana wakho ugange kuphi. There is this grace that is flowing as I'm speaking. Your house shall be called to order. Your children shall be protected by God. I receive. Your house shall be called to order. I receive. Your okay, some of you uNkulunkulu unika imali but benetintfo letiyithathayo. Nawuqeda kuhola phuka amafasitela. Mawuqeda kuhola konakala imoto. Mawuqeda kuhola kuqala kugula abantwana. Mawuqeda kuhola kunalapho uthatha lokuthinta yokuthengisa kumele ubuyele esitolo. Today is judgment day. Money will meet money. I receive. Okay. Do you know? This is not a joke, it's a reality. Do you know? You, not your neighbor, you. Batakuphuphutha ukuthi uholile. Angeke ilanga lemholo ulibuke ukuthi liyofika nini angiseni. I receive. Thank you, Jesus. I receive. I want to tell you a secret. Yes. We want money. What makes a man rich is not hard work. Amen. Lokubanga umuntu acebe akusiko kusebenza nzima. If umuntu bekacebiswa kusebenza nzima, kuchaza ukuthi laba gabazako balayishe emasandi kube bathi imali kube banemali. Amen. Laba bhakatitini kube banemali. Amen. If umuntu bekacebiswa kusebenza nzima. Amen. But the Bible lithi the blessing of the Lord is what is spoken from the mouth of the Lord that will make you rich. Thank you, Jesus. And that is what I'm giving to you. Thank you, Jesus. Money will meet money in your bank account. I receive. Money will meet money. Jesus was only 2 days old. Naqhamuka abantu basempumalanga bayodinga igolide. Oh yes. Oh yes. Thank you, Jesus. Oh yes. Money Yes. will look for you. I receive. Money will look for you. I receive. You are no longer going to ask. Bantu abanesikhalo kuyoba nguwe futhi seninginikete kakhulu. I don't care ukuthi iqhamuka from which direction, but money shall locate you. I receive. Let me tell you a secret. Uyati yini kuthi uma uNkulunkulu sekangenelile njengoba sekaqala nyalo ukukhuluma so. Yes. Bantu labahola imali lesetulu kunalelo iholakho. Utaphumela uNkulunkulu. Batota kuwe batoboleka imali. I receive. Oh yes. That is when you will know it is not the salary but it is the blessing of the Lord. Oh yes. Jesus. Uyayithenga i-80 iphele ngeliviki ngoba kushoda sibusiso. Uqeda uyithenge i-5 kg bantwana bahlale basuthe kuphele 2 weeks kuze kuthethe wena anidli kwenenjani. The blessing of the Lord. Amen. The blessing of the Lord. Hallelujah. One last time. Lift up your hands. Child of God, I am giving you money. I receive. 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 Uyothuhlela iqhamuke abantu lobagcine kudzala. Bathi khona i-insurance lebe ufakwe kuyo sitokunika imali yakhona. Thank you, Jesus. Uqhamuke i-application lo wayigcina kudzala. Bathi le mali seyiphumile sicela ukuyofaka kuyo. Thank you, Jesus. I am giving you money. I don't know who was here when I prophesied to one man here. Ngithi uNkulunkulu utakunika imali yokubhadala tonke ikweleti. Waqedze wabuya athi kunemuntu lebekamkolota from 2021 uthi sekatonginiketa imali yami yonke 40,000. Thank you, Jesus. Akusimagama. Yinto lengikunika yona. Take your money. I receive. Seyihambile sengiyayiphelele. It is done. I glory of the Lord be upon your life. We are coming next week. 9:30 is intercession. In the name of Jesus, woman of God, let the glory go with you. Amen. Hallelujah. Let the glory go with you. Thank you, Hallelujah. Jesus. So we are coming next week. Don't forget, from Saturday on the group kungenishumayelo ngo-12 to break i-fasting. Lomunye uthi ngasikhathi ngiyakhohlwa ukuthi bengizilile, ngithole sengidla. Thembeka phela lokho lebekusemlonyeni ungasakugwinyi. Naso ukhumbulile ukuthi uzilile, wadla ngeliphutha. Ungakugwinyi lo lokhumbule kuko. Hallelujah. And then notice tuke last fasting labanye badla ama marshmallows, bathi ma sweet. Le sweet into lengeke uzoyihlafuna. Hallelujah, bazalwane. Amen. Umuntu adla ichocolate athi, "Hayi, le sweet lo ichocolate." Hayi bo. Hallelujah, bazalwane. Amen. Sithi sikhuluma into lencithika ke emlonyeni. Nina nidla naloko etinyoka nyoka lokwa what ngita ngani lokwa. Tiyasuthana leti nto. Kwasa ukukhomba ukuthi akusil sweet, ugwinye ungakakuhlafuni. Sibone ukuthi angeke uchokheke la. Hallelujah. Amen. So singayirobi half day. Futhi ngisindisiwe nyana. Ngoba usually bekutawuthi biyani sitohlala 3 days wonke sonke la. So half day, but you are going back with something in the name of Jesus. The praise team, lula lesandla. The rest nitayithola. Nitayithola bataya batanishikisha. Hallelujah. Batanishikisha in the name of Jesus. Ndabuye ngizogcina ngawe ukuze utobanikete. Hallelujah. In the name of Jesus. Sing some. Yeah. Basiphele side. Balifikile tu. Basifikile toes. Khumbula ba pray the whole church ayifuna. I think you remember this oil. Ngilele yahlala la for almost 30 days ithandazelwa, nayikhumbula bazalwane. Yeah, ayikapheli. Just that ngithe asimeni ingaphuma phumi kwanyawo unless umuntu enzima. So I'm praying. Father, we thank you in the name of Jesus. Let them go and prosper. Let them go and be better. Let them go and be strong. Thandazela bonke abafati laba bambe emakhaya babodwa. Father, give them the ability. Lokhu lebekumele kwentiwe kulamadoda, ukhona wena baba. Uthe wena ungise wetinsantsana. Waqedza wathi uyindvodza tuke bafelokati. Uphindze ube indvodza nakubo bonke bafati. Lamadvodza angekho khona esithombeni. Akubeke namunye umntwana langeke aye esikolweni. Akubeke namunye umntwana latangithola kwetindzakamiva. Akubeke namunye umntwana latawuphuma esandleni. Akubeke nelinye ilanga labatolala khona kunganakudla. Akubeke khona nalinye ilanga latigebengu titawungena ngoba tati ukuthi akunandvodza. Akubeke nalinye ilanga la khona lo mndeni utawudzeleleka. Ngegama la Jesu Christ, Inkosi lebuya masinyane. We thank you, Lord. In the name of Jesus.